Hills People Cultural Forum Atrumpen Felicitation Come Solidarity Cultural Meet Kapema. Afia Tok BP Lapen Alang Lisupo Aswin Sarma Tum Karbiang Long Apan Nong Mekiwa. Di Puman Jaka Ciling Atuar Pi Birla Long Karpen Skuti Kacitong Ajok Inut Aprang Kidam Lapen Inut Aringa Hukisu. Kardom kadoka veka cinghon card news ke larat do anabang puang pia phansita me pini karbi pran tama biorta long penelisami rani timungbi tangte pini abiorta arjwek tha Sar Singh Teron Langkung Habe Town Hall along Hills People Cultural Forum Atrumpen Felicitation Come Solidarity Cultural Meet Kapeman. Sar Singh Teron Langkung Habe Town Hall along Pen Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Rup Singh Teron MLA Dor Singh Ronghang EMs MSS Lapen Lamdon Kacetok Song Trok Asong Atamapan Karcho Pado. Karjo amaya long HPCF amay pu lai chaning lengpen nang kapachini do na lampe arju iksinang. Choroparlo media akorti etomophan nilitum pinige 2013 aningkan pen ilitum Karbiang long 2000 pen 2014 15 16 an lasuang bongke Karbiang long soluk sodak lapen Karbia khe aphan isi nong nuki joji aphan ilitum kaborido dak Karbiang long ajada homoy sale do sita Karbi tumhan si matha pamatha chot sita ladak Karbiang long arlo kido tribal lapen non tribal atuman sita me Karbiang long arlo kido anatum ke itum Karbiang long ubang pamatha ponje phansi nilitum Hills People Cultural Forum ahin pen nilitum kaboripon lasi piniana bangke dak ing samjin lapen kaching thur lapen ning isipet ke doji aphan lapen Karbiang long arlo akinang sot ahomoisa doan Karbia homoisa punon tiwa homoisa punon Garo homoisa punon Bhojpuri homoisa punon kapre tribal lapen non tribal atum ana homoisa sta tribes lapen community tum homoisa doan sidame Karbiang long arlo ning sipen la so kaching sai pen sipachun nai pusi nili tuma hin pen pini labang some padopon lo lapen pini Dr. Tuliram Ronghang sar ban karcho bangela hen lo aprang Karbiang long extremist organization atum isi surrender lote isi bang dokoti sa Dr. Tuliram Ronghang sar CM langli dodet pena bangke dak song trok Karbiang long arlo soluk sodak asong atuma phan pusame lapen kapre asong sun same kuki asong punon dak dimasa asong punon alang litum same sarkar pen kaching kie bangke nilitum asong ahin pen stame alang litum phan lapen dak khei inko ra pli tuman same alang litum phan welcome lo lapen la sona por husi ilitum Dr. Tuliram Ronghang stame doctorate kiman bangke ladak peace lapen education aputhak sigelong lasi ladak Karbiang long along ilitum ninge jethe Dr. Tuliram Ronghang puthot Karbiang long aphan ki japon messenger aphan lapen ilitum Karbiang long arlo doan akhe atum sitame ningi sipet pen Karbiang long pu arlo ke doan bangke ing samjin lapen kaching thur aphan ningi sipet pen chingthur lonang pusi nilitum ahin pini labangso cultural exchange lapen karcho amei ke padopon bangke lahen lo nilitum ahin pen pardon Guwahati Kalakshetra Madhavadeva Auditorium Holalong Mayabini Da Extravaganza 2022 Season 1 Kachapati along West Karbiang Long Dongkamukam Pen Lalit Singh Tokbi Lapen Karlitang Theresa Bepia Tomasopi Mate Gajendra Sarma Chor Afia Tobipi Nong E Chapalong Dunsi Karbia Ke Aphat Nong Mekewana Birta Kat News Asahemalong Birta Napali Labang So Kachapati Kapadopon Lake Assam Mate India Long Nong Kachithangklong Lunsepo Zubin Garpensi Pater Pipono Labangso Kachapate Kapadopon Lake Asamalong Kidobari Makhiatum Apinding Sumpot Pirtia Dangalong Kapacitang Dunjipu Akimang Pensi Labangso Aja Mek Dengpono Lasong si non keteng si mate season 1 along Ongdung Abang Kubang Piatum Cepate Dunwintilo Lasong Bongpen West Karbiang Long Dongkamukam Pahawar Pen Sang Pi Afia Tobipi Arta Thong Kep Rapli First Runners Up Anong E Cepalong Dono
Lasong si alang lisopo Aswin Sharma tame kids category long cepati donsi best hair lapen limelight anong cepalong don long. Bangso ka cepati aja mekalong India long nong ka cethang plong lun sepo Zubin Gar tame cetong donsi RDP don. Dipu Police Station ka parlo pinya dapor phahinia por malom Dipu manja kachlenga towarpi birla long car pen scooty hiring tang rakpen kachitonga jok adimalong amat inut apran kidam lapen inut aringa hu keso Dipu manja kachlenga towarpi Dipu pen kilometer pri lower dilaji birla long ihung kapaprap hektik Dipu pen manja anak kidam bom car lapen Dipu anak kidam bom ai scooty ang bom ahiring tang rakpen kachitonga jok scooty kiwe kabang adimalong amat aprandam jiru lapen inut ahiring tang rakpen aringa hu kiso Police atom birta kilong pen aringa hu kiso aphira phar chipu thek pin aphan tong sikot pen DMC chalong kiso kilang ja phan pono lapen apran kidam ja phanta postmortem aphan DMC chalong an pono aringa hu kiso aphan Dipu long se langun elopura Guwahati an kipon bomahut towari bank chiwoi julopusi birta long don कार काटेवा लापेन काचे थाबदुना तुमके थांग थेलांग कार पेन स्कूटी काचे टोंगा लोंग अपरान की दाम जिया बांग लाके जॉन रोंगपी Dipu रोंग मिलिया सरपुसी पांगथेक स्कूटिया नंबर AS09H6269 लापेन कारा नंबर AS01FE6431 पुसी पांगथेक पो नॉर्मलम सोपरा फान बिरटा मो इंगटोन एक्सना Madam, aprangsi kadogowe kar bianglong ada tuhan isi filter keme dilimen longsonin jai lapen el sabso nilang mari tuhan na junuri bangla pulo nili sabso kulat cingku adim kulat amen ke ingjai hotel asinal itu tuhan isi hini birta keme do harso birta bangke number 1 bangke kar truck driver tuman ans tame anam mate ador kijun pensi ok ans tame pachokono ko ador lake ok an pensi harusi ajat ole tuisan harus pensi chupon loko lapen ala driver pustami just the meta RC number bansa tikang nam pol pen kopia bus driver kopia auto mehente meda amen tikang nam pol pen te harusi ok an stame chupon loko lapen at ke chupon lonji athanga bangalalo ka ok doji lang ok doji pare lang ok ka ok ek ok pare karbihan an kopi ma ke choke la bangke dolablo suppose karnu bahaji kalandang kang moy head labane dolablo nang humri ikha tapen ako nang system nang visit ikha pardon আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihena mo phi puthot birta lo wang thuik lo India data long ki boydet aphai ki ong munaka jok amithanga hem ki doji adim anta chekim un wangwe Sarkar atum lahai katuk kavya lam mathadam si ki boydet ahem tunatuma phan sika lak istira suri thom kep ahem kimrang pi bomlo Lasona pura hut nijang karbianglong amreng constituency arnam teplong arong adadatum pinnang an sarkar ahem chepalong don sitame lahaya hem kikim kirang kapang cheng kidam tang surihinira crazer cap aning campaign lo sitame pining surihinira ingkora hini aning kan antame kikim kirang patang pipidat lo rongarat mate ahem pupen kapachinia tengke lahaya hem kikim kirang a contractor moina kropi Rajesh Ram Chauhan lapen akaprek a contractor atomsi kimrang pon positham Pinpur me kidam tangar ni hemso ki kim kapatang pipe contractor atom police arideng kaching nang thek ponlong chitame piniani anta amreng constituency long hemso ki kim kapitang ti atuma phan nep ingnang ne lahaya hemso ki kim kapitang ti dimalong rong khang video rita rong pipi pen piniani anta humri dam depusi rong arat pen pachini
Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong atum PMAY ahemso kikim kerang kapitang tia kontraktor lapen Ronghang blok asai pu sai kia tamapan langding pemaputa karjupado. Karbi Anglong arara phan lapen kat news kelang akorting jira tum phan aprangsi non nili kitu kela nijang Karbi Anglong amreng constituency angkang arlo sedo arong abang arnam tiplong arong nili tum dak phirangki tum dak arnam tiplong arong long nang ka humri nang ko kalam thekela puhlo government atum sarkar atum kidu kela ka tum phan ahem rit ka ve atum phan la tum phan hem kikim pi askim pi pono lason dak thaksi a district tin tame labangso hem kikim ili tum da thek pon nong bom no pinier ni ili tum da ke wang nang ko bang lo puhilo non nili arnam tiplong arong long sido amase dak labangsu arong olong pinang ana hem government atum kipi la hem kikim labangso hem abang kitang te side da arnam tiplong arong olong lasai kopi posi government atum kiklem mesen polisi kiklem mesen athe kidukela atum phan hem chikimun e atum phan labangso hem pitang lo bon sistame ilitum konat no ne kichokam de ba kilem de alam thebang la puno kidukela atum latum hem chipalong dun lo sitame alang litum blog atum pen labangso hem nang kimpo sitame praya hem kitang teriak se lason se ki ong lasi konat se kiliam de kichokam de ma non ahok alam ilitum daga hem pudu lasa hem pu bene arjuponang labangso putha lasi non alang lilong ni dampo la nang liman ko pilo liman hematiteron labangso hem non nang li labangso hem ka chepalong dun komentu ning kan lo labangso hem nang li ka chepalong dun ke kan thom maglo bening bena ning kan thom labangso hem komat lo ki kim labangso kontraktor men nang li chithani ma so ki hem ni ki contractor men ke moina krupi alang li ning kan thom bolong te 2019 apra ahut sikim lo di labangso hem di hala bangsur kopi lo labangso hem tang thek thret bate ki kim patang thek thret nang phan nang li tum ka humri am doloma labangso kontraktor phan yitum ke hem dam bom lo hem tang ka wan te dam bom lo ke tang bo an ma tang ki bom ni an ma hem an kok le yo nang li tum labangso hem ki kim ki cheng hut nang li tum la tangka bengalong ka ulai dampu labangso hut nang li tum hanang chipon ma sut ke ni panang pon lo ma se da ga video kom na sini jaran lo ma pa bang thai kon lo ne pin ten far del lo lan son ni tuman ma besim tikla bang yi bang jaran lo ma pa bang thai kon lo ne pin ten far del lo lan son ni tuman ma besim tikla bang yi bang pel lo non Karbi Anglong pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang alangli chiklo yonang bong lason se lam thepi lo Karbi Anglong atok anu sarkar pen polisi ke me labangso hem kikim pi kidu ke laga tum phan kikim pi tum phan jong se lahai lahai hu hem tang te pulong te alang tum phan hem kang sam thap ji kali pulong te alang tum chiklo yonang bong pen chepatang ponang ji lason se Karbi Anglong Autonomous Council ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang lason se ningji pon labangso puthak lason se ningji pon lo ama non nang li neng ki hang kopilo labangso hem patang vek nang ji ma ngote kosono nang li kipu kang tu la lo ni tum ke hem so long nang yi ba sarkar pe nang pilo nang pi pe nang bong ke tum ke tang nang yi ba do long yi fasin kata dam bom lai contractor phanta ta ban ang klem yi bidel lo masi ni tum mang ni oi thi du lo so na ron ma chok che ke sarkar ang pi nang hem ke tang vek ni parok ke chi hem de gali kar bi han lang thang contractor ang bong ke tang vek ni busin tum dam bom lo he ta ban ang klem yi bidel le nang le bipre de nang limen kopi pa ke mari te hemari teron lahelo ilitum thek ponong je labangso hem dak hemari teron hem 2019 suri hini ra pressure cap aning kan se labangso hem kimpono sida piniani anda me labangso hem patang pi thare lo non ta happy reson se dak mandat pi ko pi ne ki dak se lason se rikang se jir hublo la se Karbi Anglong Autonomous Council ACM apani ga chuning ri la puilo neli hin penta labangso dak apong labangso hem bate dak arnam tiplong olong phirangke tum
nang humri ulo apong bilta long paklang pano sitame lahai hu hem a contractor tum ta pinya ni anta a mek jangkle bason se chiplang dat lo lasi kedam tang da itum chini aja ha tum han jong se hem patang pon pedet ulong ta lang man hem kang sam thapon lason se thek manong lasi no lahai hu hem ka patang pi pedet a contractor atum han bate laki dukela ka hem atangka lahai ka du ka we ki chupi da puthak non apor nili Karbiang Long Autonomous Council Dr. Turam Rohang itu masih CM hata chuning rilo lahai atum han lahai huya hem ki atum han kopilo non klem ponji kopilo lang litwan ki puji non la nang li ki pu ateng pen ning chiklo nang bong pen labang so hem chapatang ponang ji punang li kaning ji ko an ma ahok he non itu man apor sang than bon po lasi labang so hem nilhin men ta chuning rilo labang so hem ki kim ning kan ki thum a hem pinyar ni anta labang so hem tang telang pulu tela ke mang humi me alam lo lasi alang ni tum tame labang so bilta ke lang pen lahai hu hem long nang humri tu je phan bate kapatang pisrak je phan se nevin beda chuning ri padu pon lo lapen rong ada datum pen lahaya hem so prap jin pen kikim kapitang je phan ka chuning ri pado Jaipong Lem skili kacepatia long BJP APHRC lapen independent pen bang thom ke praisi aphaido pai ni phain kora isiar ni ada por phai krihini pen vote ke chok pang chengsi arnitili plian pajutpon Kilikar ni vote ke jok aphai kaddo kawe bang pharo ke thomra bang trok ke prapong bong pen bang pharo ke thomra bang thom ke praisi atum methanga vote te jok dum neti SDang hoi krehini womenang hoi hini lapen akapreka ke apart ing hoi isido laswang bong pen independent atum vote ke long ing hoi ke thom APHRC ing hoi hini lapen BJP asong pen kilika long kate toy donatum ing hoi kep an chepalong si Jaipong Lems kilika long chepa haipo Nanti pinikar biframe tama biota bangkila pansi kangton iklo 2 metak me kurwang thu